Sampurasun kumaha damang sae pangestu. Dina poe ieu urang bade diajar ngeunaan keluarga. Artinya keluarga. Oke, hari ini kita akan belajar mengenai keluarga. Ayo urang maca. Kita baca ya. Keluarga Tisna. Keluarga Tisna. Tisna teh budak panengah. Tisna itu anak tengah. Boga lanceuk jeung adik, memiliki kakak dan adik. Jadi lanceuk itu artinya kakak dan adik itu artinya adik. Ratna ngaran lanceuk Tisna. Ratna itu nama kakaknya Tisna. Kukolotna sok disebut Nyai. Oleh orang tuanya sering dipanggil Nyai. Kolot itu artinya orang tua. Adik Tisna ngarana Jayadi. Adiknya Tisna namanya itu Jayadi. Beungeutna nyeples ka Tisna. Wajahnya itu mirip sekali dengan Tisna. Ratna teh disebutna Cikal. Ratna disebutnya Cikal atau anak sulung. Nyaeta budak panggedena, yaitu anak yang paling besar. Ari Jayadi disebutna bungsu. Kalau Jayadi disebutnya bungsu. Nyaeta budak pangleutikna, yaitu anak yang paling kecil. Ratna sakolana kelas genep. Ratna sekolahnya kelas 6. Ari Jayadi mah can sakola, kalau Jadi belum sekolah. Tisna sadulur layut alakur. Tisna saudara bersaudara itu sangat akrab. Lanceuk kudu ngelehan ke adik. Kakak harus mengalah kepada adiknya. Daek ngaping bari jahit contoh. Mau merawat, ngomong gitu ya, sambil juga menjadi contoh. Ulah sok ngareuyan adik. Dan juga jangan suka membuat adik menjadi bahan bercandaan. Adik ulah ngalawan ka lanceuk. Kalau adik juga jangan melawan kepada kakak. Kudu sopan, entong bedegong. Harus sopan, jangan suka melawan. Tah kumaha ari kaindung bapak. Bagaimana kalau kepada ayah dan ibu? Sakur nasehatna wajib diturut. Seluruh nasihatnya harus diikuti, dituruti. Pikeun tuduh jalan kahadian. Supaya kita mendapatkan jalan kebaikan. Lah mumpang karena piwarang, jangan suka melawan pada nasihat. Komo mun wani nyentak mah, apalagi kalau suka membentak pada orang yang lebih tua. Sangkan selamat dunia akhirat, supaya selamat dunia sampai kepada akhirat. Kehidupan yang kemudian. Tisna teh budak panengah ti 3 sadulur. Tisna adalah anak tengah dari 3 bersaudara. Maksudna budak nomor 2. Maksudnya anak nomor 2. Boga lanceuk ngaranna Ratna jeung boga adi ngaranna Jayadi. Punya kakak namanya Ratna dan punya adik yang namanya Jayadi. Eta 3 sadulur teh putrana Ibu Nengsi jeung Bapak Rusmana. 3 bersaudara itu adalah anak dari Ibu Nengsi dan Bapak Rusmana. Ratna teh kukolotna disebut Nyai. Karesepna kana nyanyi. Ratna oleh orang tuanya sering dipabut Nyai. Kegemarannya adalah bernyanyi. Ratna sakolana geus kelas genep. Ari Tisna ngaranna Jayadi. Nenehna sok disebut Ii. Bukana menik sarua jeung Tisna. Ari Jayadi mah can sakola. Ratna sekolahnya kelas 6. Kalau adiknya Tisna namanya Jayadi, suka diberikan panggilan Ii. Rupanya mirip sekali dengan Tisna. Jayadi belum bersekolah. Ratna teh disebutna anak Cikal. Ratna disebutnya anak sulung. Maksudna budak panggedena. Maksudnya anak yang paling besar. Jayadi teh disebutna anak bungsu. Jadi disebutnya anak bungsu. Maksudna budak pangleutikna. Maksudnya anak paling kecil. Tisna sadulur layut alakur. Tisna saudara bersaudara sangat akrab satu sama lainnya. Lanceuk kudu ngelehan ka adik.
kakak harus mengalah pada adik. Daek ngaping tur jadi picontoheun, mau merawat, menjaga dan juga menjadi contoh. Lanceuk ulah sok ngaheureyan adik. Kakak jangan suka membuatkan adik menjadi bahan bercandaan. Kitu deui adik ulah ngalawan jeung maseaan lanceuk. Gitu pula adik jangan suka melawan dan marah-marah pada kakak. Ulah berdegong atau mau karep sorangan. Jangan suka bandel dan membawa keinginan diri sendiri. Tisna kadulurna tara koret. Tisna kepada saudaranya tidak pelit, habatur sarua tara kitu deh. Kepada teman juga sama, tidak begitu. Hidup oge kudu berehan jeung daek tutulung. Kalian juga harus suka memberi dan suka menolong. Dibarung ku ikhlas, disertai dengan rasa ikhlas. Jalma nu resep dipuji sok adigung. Kalau orang yang senang dipuji itu suka sombong. Lamun nyarita sok sombong. Kalau sedang berkata-kata suka besar kepala atau sombong. Hidup oge tang tu sarua kitu. Kalian juga harus seperti itu. Ari jeung dulur teu meunang pasea kalau pada saudara, kakak dan adik tidak boleh bertengkar. Ya. Jeung batur ge sarua ulah kitu. Sama kepada teman-teman juga begitu, jangan begitu. Jangan suka bertengkar. Jalma nu resep pasea teh goreng kacida. Orang yang suka bertengkar itu buruk sekali. Komo mun bari jeung harak atau resep ngeganggu batur mah, apalagi kalau suka mengganggu teman-teman. Engke nama moal aya nu daek maturan, nantinya tidak akan ada yang mau bertemannya. Mun hidup jadi lanceuk kudu dicontohin ke adik. Kalau kalian jadi kakak harus menjadi contoh adiknya. Ulah bangor jeung carekeun, jangan suka bandel dan suka marah-marah. Jeung ulah sok ngaheureyan adik. Dan juga jangan suka membuat adik menjadi bahan bercandaan. Malah mun adik ceurik teh kudu gancang, sina repeh. Malah kalau adik menangis harus cepat menenangkan. Kudu daek ngasih di. Harus mau mengasuh. Pek ajakan ulin tapi ulah nu matak jadi cilaka. Kemudian juga harus ajak bermain tapi hati-hati, jangan bermain yang berbahaya yang bisa mengakibatkan kecelakaan. Upama hidup jadi adik kudu nurut ka lanceuk. Kalau kalian jadi adik harus menurut kepada kakak. Ulah sok ngelawan jeung ulah ogoan. Jangan suka melawan tapi juga jangan manja. Kudu daek mantuan lanjut dauh. Tapi juga harus mau membantu kakak. Mun lajeng keur beberes, kurang kudu dibantuan. Kalau kakak sedang beres-beres, harus dibantu oleh kita. Entong ngadagawan dititah heula. Jangan menunggu sampai disuruh terlebih dahulu. Kudu hideung sorangan. Harus sadar diri sendiri. Alus pisan mun hidup ngapalkeun babarangan. Bagus sekali kalau kalian belajar bersama. Lamun aya soal anu tacan ngarti, pek tanyakeun ka lanceuk. Kalau ada soal yang belum dimengerti, bisa bertanya pada kakak. Jadi mengajak untuk belajar bersama kakak dan adik. Oge ku lanceuk bakal diterangkeun sabisana. Nanti juga oleh kakak akan bantu sebisa mungkin. Kade poho hidup mengucapkeun nuhun, hati-hati jangan lupa mengucapkan terima kasih. Anu paling penting orang kudu nurut ka indung jeung ka bapak. Yang paling penting kita harus menurut kepada orang tua, kepada ibu dan kepada bapak. Nasihat indung bapak teh jadi tuduh karena jalan kahadean. Nasihat ibu bapak itu pasti menunjukkan jalan kebaikan. Orang kudu hormat, nembongkeun sopan santun. Kita harus hormat dan menunjukkan sopan santun. Ulah sok mumpang atau ngelawan. Jangan suka lawan. Komo mun wani nyentak mah, apalagi kalau berani membentak. Apan eta teh kolot urang, kan itu orang tua kita. Kanyaah indung jeung kanyaah bapak taya watesna. Kasih dari ibu dan bapak itu tidak ada batasnya. Sakur piurukna kudu diregepkeun jeung dipigawe. Karena itu nasihatnya harus
diterapkan dan dikerjakan. Eta teh sangkan ulang salamet dunia akhirat, itu supaya kita selamat di dunia dan di akhirat. Indung jeung bapak tangtu miharep urang jadi budak anu soleh. Ibu dan bapak tentu berharap kita menjadi anak yang takut akan Tuhan. Di sekolah jadi murid anu pinter, di sekolah jadi murid yang pandai. Sekarang kita lanjutkan. Kita mau melihat nih, ada gambar di samping ya. Kalian lihat nih, ini gambar apa? Ini bahasa Sundanya sapu nyere. Sapu nyere itu artinya sapu lidi. Ya, bisa dipakai untuk menyapu di buruan, menyapu halaman. Gitu ya. Terus penyu. Penyu juga sama ya. Bahasa Indonesianya juga penyu. Kemudian nyiru. Nyiru itu anyaman bambu yang bisa dipakai untuk membersihkan beras dari gabahnya. Nah, ini adalah proses orang memakai nyiru untuk membersihkan beras dari gabahnya. Begini ya caranya, seperti ini. Kemudian buah konyal. Buah konyal ini buah yang mirip markisa, tapi markisa itu kan warna dalamnya agak kekuningan. Kalau yang ini dalamnya putih, biji hitam, rasanya agak masam tapi enak sekali. Kemudian ini yang namanya manuk manyar, burung dengan warna seperti ini ya, ini namanya manuk manyar. Kemudian rinyuh. Rinyuh itu artinya rayap, suka banyak ya di antara celah-celah kayu gitu ya. Nyiruan. Nyiruan artinya lebah yang suka ada banyak madunya, itu namanya nyiruan. Ada juga yang namanya engang. Engang itu adalah tawon. Jadi dia sejenis lebah tapi dia lebih besar. Jadi biasanya orang kalau disengat oleh tawon itu lebih sakit ya. Engang. Nah, menyengat itu bahasa Sundanya nyereh. Kade atuh engang teh bisi nyeret. Hati-hati ada tawon, siapa tahu dia menyengat. Sakitu wae pangajaran dina poe ieu. Hatur nuhun kana perhatosanana. Gusti Yesus ngaberkahan. Sampurasun.